El viento salado de Huelva me azotó la cara mientras corría por la playa desierta, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa enloquecido. Detrás de mí sus botas crujían sobre la arena húmeda, y su voz, ronca y autoritaria, cortaba el aire para joder. No vas a escapar esta vez. Pero lo que no sabía era que en ese preciso instante el destino acababa de unirnos en un nudo que ni el mismísimo Guadalquivir podría desatar, yo Alicia, la chica que huía de su propia sombra, y ella Julia, la policía que perseguía fantasmas ajenos a su propia verdad. Mis pies se hundían en la arena fina de la playa de la Bota, esa franja interminable de Huelva que siempre me había parecido un refugio, un lugar donde el mar borraba los secretos como las olas borran las huellas. Aquella noche de julio el calor pegajoso se mezclaba con el olor a sal y a jazmín silvestre de las dunas, y yo solo quería olvidar. Olvidar la cena familiar en el viejo caserío de mi abuela en El Rompido, donde mi madre, con su rosario entre los dedos y esa sonrisa que esconde tormentas, me había preguntado por enésima vez por qué no tenía un buen chico que me llevara al altar. Olvidar las miradas de mis tías, cargadas de esa compasión sureña que duele más que un bofetón, y olvidar sobre todo a Carmen, la turista catalana que había besado bajo las estrellas la noche anterior, solo para que ella huyera al amanecer con una excusa torpe sobre complicaciones emocionales. Corrí más rápido cuando oí el motor de la patrulla apagarse a lo lejos. ¿Por qué demonios había salido tan tarde? Solo quería caminar, dejar que el mar me susurrara que no estaba sola en este mundo de crucifijos y procesiones donde ser como yo era un pecado que se susurraba en las sombras. Pero entonces la vi, la silueta recortada contra el faro parpadeante, alta y esbelta, con el uniforme que parecía fundirse con la noche. Julia. No sabía su nombre aún, pero su presencia era como un vendaval del rocío, imparable y cargada de promesas rotas. «Identifícate», gritó su linterna barriendo la playa como un acusador bíblico. Me detuve jadeante con las manos en las rodillas. El sudor me corría por la espalda, y sentí un nudo en la garganta que no era solo por la carrera. ¿Qué he hecho? Solo estoy paseando, mentí, enderezándome con esa falsa dignidad que las onubenses como yo aprendemos desde niñas, forjada en patios de vecinos chismosos y misas de domingos eternos. Ella se acercó, el haz de luz clavándose en mis ojos como un juicio. Tenía unos 30 años, calculé, con el cabello corto y castaño recogido en una coleta práctica, ojos verdes que brillaban con una furia contenida, y una mandíbula cuadrada que hablaba de noches en vela persiguiendo ladrones de playa o borrachos de feria. Su placa relucía bajo la luna: agente Julia Morales, Policía Nacional. No me tomes por idiota, niña. He recibido una llamada anónima. Una mujer sola, actuando sospechosamente cerca de las dunas. Y tú encajas, morena, 28 tacos a lo sumo, con esa mirada de quien esconde algo. Su voz era un ronroneo andaluz, áspero como el vino de la costa, pero con un acento de las tierras altas de Huelva que me erizó la piel. Me reí, una risa amarga que salió como un sollozo. ¿Sospechosamente? ¿Por caminar sola de noche? ¿O por qué me vieron con Carmen anoche, besándonos como si el mundo no importara? Las palabras se me escaparon antes de que pudiera morderlas. Error. Sus ojos se entrecerraron, y por un segundo vi un destello de algo más que rabia, curiosidad. ¿Miedo? Dio un paso adelante invadiendo mi espacio personal, y olí su colonia, un aroma a sándalo y mar que me mareó. No me vengas con cuentos de hadas lésbicas, Alicia, sí, sé tu nombre, lo vi en tu cartera que dejaste caer como una tonta. Esto no es un club de Madrid. En Huelva las cosas son como son, familia, iglesia, y no jodemos con lo que no entendemos. Su aliento cálido rozó mi oreja, y juro que en ese momento el tiempo se detuvo. ¿Cómo sabía mi nombre? ¿Y por qué su mano, al recogerme la cartera, había rozado la foto arrugada de mi abuela, la que siempre llevo conmigo, como si ella también cargara con fantasmas? La arrastré de vuelta a mi coche, un viejo Seat Ibiza abollado que mi padre me había regalado cuando cumplí 25, con la promesa de que sería para ir a misa, no a tonterías. Julia me siguió discutiendo cada paso: multas por alteración del orden, advertencias por conducta inmoral pública. Pero en el fondo, yo sabía que no era eso. Era el miedo, el mismo que me había hecho huir de mi primer amor en la Universidad de Sevilla, cuando Mirummat me delató ante el decano con lágrimas de falsa piedad. Julia representaba todo lo que odiaba y al mismo tiempo, todo lo que anhelaba, esa fuerza bruta que podría protegerme o destrozarme.
Llegamos al aparcamiento improvisado junto a los chiringuitos cerrados, y allí, bajo el resplandor anaranjado de una farola, se desató el primer conflicto. Intenté arrancar el motor, pero ella se interpuso, apoyando una mano en el capó. «No te vas a ir hasta que me expliques qué hacías realmente. ¿Drogas? ¿Prostitución? ¿O solo estás jodiendo con la cabeza de chicas inocentes como esa catalana?» Sus palabras me golpearon como un latigazo. ¿Inocentes? Carmen había sido todo menos eso, una tormenta de besos robados y promesas vacías, que me dejó hecha trizas cuando descubrí que tenía novia en Barcelona. «Vete a la mierda, agente. No tienes mejores cosas que hacer que acosar a una lesbiana en una playa vacía», grité saliendo del coche con los puños cerrados. El aire se cargó de electricidad, como antes de una tormenta de levante. Ella se irguió, y por primera vez vi la grieta en su armadura, un temblor en los labios, un parpadeo que delataba vulnerabilidad. «Acosar, dices. ¿Sabes lo que es ver a tu propia hermana destrozada por una como tú? Mi Carla se suicidó hace 3 años, después de que su novia la abandonara por otra. En esta ciudad de mierda, donde la gente prefiere quemar en la hoguera que entender, yo protejo lo que queda de familia». Sus palabras me paralizaron. Carla. El nombre resonó en mi memoria como un eco de las noticias locales, la joven de Palos de la Frontera que se quitó la vida tras un escándalo de amor prohibido. Yo la conocía de oídas, de las murmuraciones en el mercado de Huelva, donde las verduleras chismorrean más que las olas. Pero Julia. Julia era su hermana, la policía heroica que había intentado salvarla, solo para fallar. Y ahora proyectaba ese dolor en mí, en cualquier sombra que oliera a libertad queer. Me derrumbé contra el coche, las lágrimas surcando mi rostro como riachuelos en la arena. «Lo siento. No lo sabía. Pero no soy tu enemiga, Julia. Solo quiero vivir sin que me persigan». Ella se acercó y por un instante sus dedos rozaron mi brazo, un toque eléctrico que quemó más que cualquier sol de agosto. «Entonces, ¿por qué huyes siempre? ¿De qué tienes miedo tú, Alicia?» No respondí. No podía. Porque mi secreto era más profundo que el suyo. Mi padre, el alcalde conservador de Huelva, el hombre que besaba cruces en las procesiones y firmaba leyes contra desviaciones morales en privado. Si supiera quién era yo, su propia hija, el escándalo arrasaría con todo. Incluyendo a Julia, si alguna vez se enteraba de que su perseguidora nocturna era la heredera de su peor enemigo político. Aquella noche la dejé ir con una promesa a medias: comparecer en la comisaría al día siguiente para declarar. Pero mientras conducía de vuelta a mi piso en el centro, con las ventanas abiertas para que el viento de la noche me calmara, supe que esto era solo el principio. El destino, caprichoso como un flamenco en el Doñana, acababa de tejer una red de la que ninguna saldríamos indemnes. Los días siguientes fueron un torbellino de rutina onubense, esa mezcla de siestas eternas y cafés en la Plaza de las Monjas donde las vecinas te miden con la mirada. Trabajaba en una librería antigua cerca del muelle, rodeada de tomos polvorientos de Lorca y Machado, poetas que entendían el amor prohibido mejor que nadie. Allí, entre estanterías que olían a tinta y mar, intentaba reconstruir mi armadura, recomendando novelas a turistas despistados, sonriendo a mi jefa, la viuda que sospechaba pero nunca preguntaba. Pero Julia no salía de mi cabeza. Sus ojos verdes como el aceite de oliva de las huertas de Moguer, me perseguían en sueños. Soñaba con su uniforme desabrochado, no en ira, sino en ternura, sus manos explorando las curvas de mi alma en lugar de mi cartera. Despertaba sudando con el corazón acelerado, culpándome por desear a la mujer que me había acosado. ¿Era masoquismo andaluz, o solo el hambre de algo real en un mundo de apariencias? El jueves recibí la citación oficial, comparecencia voluntaria en la jefatura de policía de Huelva. Mi estómago se revolvió como un gazpacho mal batido. Ir o no. Mi mejor amiga, Sofía, la única que conocía mi verdad, con su melena rizada y su risa contagiosa que iluminaba las ferias, me aconsejó huir a Sevilla. Olvídate de esa poli loca, Ali. Huelva es un pueblo grande, pero las lenguas son más rápidas que los trenes AVE. Pero yo no podía. Algo en la voz de Julia, en ese quiebre cuando mencionó a Carla, me ataba como las cadenas de los nazarenos en la madrugada. Entré en la comisaría con la cabeza alta, vestida con una falda plisada y una blusa blanca que mi abuela habría aprobado para impresionar,
pero con decencia, decía siempre. El aire acondicionado era un alivio contra el bochorno exterior, pero el olor a café rancio y formularios me asfixiaba. Me llevaron a una sala estrecha, con mesas de formica y un ventilador que gemía como un alma en pena. Y allí estaba ella, Julia, sin uniforme esta vez, vaqueros desgastados, camiseta ajustada que marcaba sus hombros atléticos, y el cabello suelto, cayendo en ondas rebeldes. Parecía humana, vulnerable, y eso me aterrorizó más que su placa. «Siéntate, Alicia», dijo señalando la silla frente a ella. No había grabadora ni testigos. Solo nosotros y un silencio que pesaba como la Virgen de la Cinta en su trono. No es una declaración formal. Solo. Quiero entender. ¿Por qué besaste a esa chica? Es un juego para ti, oh. Su voz se quebró y vi el abismo. El duelo por Carla la había convertido en un centinela, guardando las puertas del dolor ajeno para no enfrentar el propio. Le conté todo o casi. Mi primer beso robado en la romería del Rocío con una prima lejana que juró silencio eterno, la universidad, donde el armario se rompió pero el estigma se multiplicó, Carmen, la chispa fugaz que avivó llamas que no podía apagar. Omití a mi padre, el alcalde que financiaba campañas contra la agenda LGTB, mientras cenaba con curas que bendecían su hipocresía. Julia escuchaba, inmóvil, sus dedos tamborileando en la mesa como un metrónomo de emociones contenidas. Mi hermana era como tú, murmuró al fin, mirando por la ventana hacia el odiel que serpenteaba perezoso. Carla soñaba con marchas del orgullo en Cádiz, con un mundo donde el amor no fuera un crimen. Pero esta tierra. Huelva, con sus minas abandonadas y sus playas que esconden naufragios, traga sueños como el mar traga barcos. Sus ojos se encontraron con los míos, y en ese instante el aire se cargó de algo eléctrico prohibido. ¿Era empatía, o el comienzo de una traición mutua? Salí de allí con una advertencia y un número de teléfono garabateado en un post-it, por si necesitas hablar. De verdad. Lo tiré al Guadalquivir esa misma tarde, desde el puente viendo cómo se disolvía como mis dudas. Pero el destino, traicionero como un torero en la plaza de toros de Huelva, tenía otros planes. Aquella noche en la feria de Colón, con sus casetas llenas de rebujitos y bulerías que erizan la piel, la vi de nuevo. Bailando sola en un rincón, con una copa en la mano y una tristeza que la hacía brillar como una estrella fugaz. Me acerqué impulsada por el vino y el ritmo del cante. Agente Morales, persiguiendo sombras en la feria, bromeé, y ella se giró, sorprendida, con una sonrisa que iluminó la noche más que los farolillos. Bailamos primero torpe, luego fluido, nuestros cuerpos rozándose en el vaivén de las sevillanas adaptadas al sur. Sus manos en mi cintura eran fuego y por primera vez no huí. Hablamos de todo y de nada, de las procesiones que nos unían en infancia, de los veranos en las playas de Mazagón, de sueños que el Atlántico se llevaba al alba. Pero al amanecer, cuando el sol teñía el cielo de rosa, Julia se apartó. Esto no puede ser, Alicia. Soy policía. Tú. Eres lo que mi familia odia. Su rechazo fue un puñal, pero en sus ojos vi la verdad, ella también sentía, y eso la aterrorizaba más que cualquier persecución. Me fui con el corazón hecho jirones, ignorando que el verdadero acoso apenas comenzaba, no el de ella hacia mí, sino el de nuestros secretos hacia nosotras. Las semanas siguientes fueron un laberinto de emociones, como las calles empedradas del barrio obrero donde crecí, llenas de recovecos que llevan a patios floridos o a callejones sin salida. Intenté enterrar a Julia en el olvido, sumergiéndome en el trabajo, apilando ediciones mañoseadas de bodas de sangre irónico, no, y atendiendo a clientes que pedían guías de senderismo por el Odiel en lugar de confesiones. Sofía notó el cambio, por supuesto. Tienes cara de quien ha visto un fantasma en la romería, Ali. ¿Es esa Polly? Dime que no la has visto desnuda en sueños, porque entonces estamos jodidas. Reí, pero era una risa hueca, como el eco en la Catedral de la Merced durante las vísperas. La verdad es que la soñaba todas las noches, no desnuda, no sino vulnerable, quitándose el uniforme capa a capa hasta revelar la mujer que temblaba bajo la armadura. Despertaba con un vacío en el pecho, culpándome por desear lo imposible. En Huelva, el amor entre mujeres era un susurro en las tabernas, un escándalo que se ahogaba en vino de la tierra o en lágrimas silenciosas. Mi propia familia era prueba, mi madre, devota de la Virgen del Rocío,
rezaba por mi salvación cada noche mientras mi padre, el alcalde, posaba en fotos con banderas andaluzas y sonrisas de cartón. Un martes por la tarde el destino o quizás un informante anónimo golpeó de nuevo. Mi teléfono vibró con un mensaje de un número desconocido. Playa del Parador, medianoche. Ven sola. J. El corazón me dio un vuelco. ¿Julia? Una trampa. Dudé paseando por el paseo marítimo con el mar rugiendo a mi lado como un amante celoso. Al final fui. No por valentía, sino por esa masoquista curiosidad que nos define a los sureños, bailar al borde del abismo, como los pescadores desafiando la marea. La playa estaba envuelta en niebla marina, esa bruma traicionera que Huelva regala en noches de calor sofocante. La encontré sentada en la arena, con las rodillas abrazadas y una botella de manzanilla a medio beber. No era la policía imponente, era una mujer rota con el cabello revuelto por el viento y lágrimas surcando sus mejillas. Alicia murmuró al verme, levantándose con torpeza. No sé por qué te llamé. Solo. No puedo más con esto. Nos sentamos, el frío de la arena calando a través de mis vaqueros. Habló entonces desgranando su vida como un rosario de confesiones. Julia había crecido en una familia de mineros en Río Tinto, donde el cobre teñía el río de rojo y los hombres morían jóvenes de silicosis. Su padre, un capataz endurecido, la había empujado a la academia de policía para hacerla hombre, pero ella eligió el uniforme para escapar, para ser la protectora que Carla nunca tuvo. Mi hermana era Luz Ali. Brillaba como el faro de Punta del Sebo. Su novia, esa maldita, la dejó por un hombre normal, y Carla se apagó. Yo la encontré, ¿sabes? Colgando en el granero con una nota que decía perdóname por no ser suficiente. Sus palabras me destrozaron. Abracé entonces sin pensar, y ella se derrumbó contra mí, sollozos ahogados por el rumor de las olas. Yo también perdí a alguien, confesé, mi voz un hilo. Mi abuela, la única que sabía. Me dijo en su lecho de muerte, vive, niña, vive como el olivo, torcida pero fuerte. Pero mi padre. Él me mataría si supiera. No dije quién era, no aún. Ese secreto era una bomba de relojería, tic-tac en mi pecho. Horas después, en la quietud preauroral, nos besamos. Fue inevitable como la marea subiendo, labios salados por lágrimas y mar, manos temblorosas que se enredaban en cabellos y almas. No fue pasión devoradora, sino un bálsamo, un juramento silencioso contra el mundo que nos negaba. Esto es una locura, susurró ella contra mi cuello, pero no se apartó. Caminamos de la mano hasta mi piso, un ático modesto en la calle Vázquez López con vistas al muelle, donde las gaviotas graznaban himnos a la libertad. Allí, entre libros y velas de cera de abeja regalo de Sofía, que juraba que ahuyentaban malos espíritus, compartimos más que cuerpos, historias. Julia me contó de sus patrullas solitarias por las marismas del Odiel, buscando contrabandistas pero encontrando solo su propia soledad. Yo le hablé de las noches en la librería, leyendo en voz alta fragmentos de La casa de Bernarda Alba para fantasmas que no escuchaban. Reímos de las ironías, ella persiguiendo delincuentes morales, yo vendiendo libros que las condenaban. Pero el idilio duró poco. Al amanecer, un golpe en la puerta nos separó como un trueno. Era mi padre, el alcalde, con su séquito de guardaespaldas y esa expresión de tormenta contenida. ¿Qué coño haces aquí tan temprano, papá?, balbuceé, ajustándome la blusa con manos temblorosas. Julia, aún en mi cama, se tensó como un resorte. Él entró sin pedir permiso, olfateando el aire como un sabueso. He oído rumores, Alicia. Rumores feos. Sobre ti y compañías inapropiadas. Sus ojos se clavaron en la puerta entreabierta del dormitorio, y vi el horror en su rostro, no ira, sino decepción, esa arma más letal en familias andaluzas. Julia salió entonces vestida a medias con dignidad de reina destronada. Señor alcalde, yo. Soy Julia Morales, Policía Nacional. Solo. Una amiga. Mi padre la miró como si fuera una serpiente en el paraíso. ¿Amiga? En la cama de mi hija. Sal de aquí antes de que llame a tus superiores. El aire se espesó con amenazas veladas, despidos, escándalos, el peso de un apellido que aplastaba sueños. Ella se fue con la cabeza alta pero los ojos nublados.
Yo me quedé sola con él, soportando el sermón. Eres mi sangre, Alicia. No mancharás el nombre de esta familia con desviaciones. Busca un terapeuta, o te encierro en un convento si hace falta. Lágrimas ardientes rodaron por mis mejillas, pero no supliqué. En cambio, juré en silencio, protegería a Julia, aunque significara traicionar a mi propia sangre. Los días que siguieron fueron un infierno de silencio. Julia no respondía mensajes, yo, ahogada en turnos dobles en la librería, fingía normalidad ante Sofía, que sospechaba pero callaba. Huelva, con su sol implacable y sus fiestas patronales que fingían unidad, se convirtió en una jaula. Rumores corrían como pólvora, la hija del alcalde con una poli marimacho. Mi madre me visitó una tarde con empanadillas caseras y ojos de Buda sufriente. Hija, el Señor prueba a los suyos. Arrepiéntete y todo pasará. Pero el verdadero conflicto estalló una noche de tormenta, cuando el levante azotaba las ventanas como un amante despechado. Recibí una llamada anónima, tu poli está en problemas. Comisaría, ahora. Corrí bajo la lluvia, el asfalto resbaladizo como mis certezas. Allí en el sótano húmedo encontré a Julia esposada a una mesa, rodeada de colegas con sonrisas lobunas. Alicia, vete, gritó ella, pero era tarde. El inspector jefe, un tipo con bigote de mosquetero y rencor enquistado, se giró hacia mí. Vaya, la princesita del alcalde. Tu amiguita aquí ha sido acusada de filtrar información. Sobre ti, específicamente. ¿Chantaje? ¿O algo peor? El mundo se tambaleó. Julia, con labios partidos por un puñetazo mal dado, negó con vehemencia, es mentira. Alguien me tendió una trampa. Tu padre, Alicia. Él quiere silenciarte. El pánico me invadió como una ola. ¿Mi padre? ¿El hombre que me había arrodillado ante el altar de la esperanza para purificar mi alma? La traición quemaba, lo peor era la duda, ¿había usado Julia nuestro amor para acercarse, para desentrañar mis secretos? Interrogué al inspector, exigiendo pruebas con la furia de una onubense acorralada. Documentos falsos, correos manipulados, todo apuntaba a una conspiración interna, orquestada por envidiosos de la carrera de Julia. Pero el daño estaba hecho. La soltaron bajo fianza, pero su mirada hacia mí era un muro, confía en mí, Ali. Oh no. Pero no dejes que él gane. Huí a la playa, la misma donde todo empezó, y lloré hasta que el mar se confundió con mis lágrimas. ¿Cómo distinguir amor de traición en una tierra donde las lealtades se compran con favores y se rompen con un chisme? Llamé a Sofía, que llegó con vino y abrazos. Lucha, tonta. Por ella, por ti. Huelva no es el fin del mundo, es solo el principio de tu guerra. Y así, armada con esa verdad, decidí enfrentar el abismo. El secreto de mi padre ya no era mío, era nuestro. Pero el camino hacia la redención estaba pavimentado con más espinas de las que imaginaba. La confrontación con mi padre fue como una corrida en la Plaza de la Merced, lenta, ritualizada y cargada de muerte simbólica. Lo esperé en su despacho del ayuntamiento, ese mausoleo de mármol y retratos de alcaldes pretéritos, con el olor a cuero viejo y ambición rancia. Él entró pavoneándose con su traje de paño gris y la corbata con el escudo de Huelva, pero se detuvo al verme sentada en su sillón, con las manos entrelazadas como en oración. ¿Qué significa esto, Alicia? ¿Invadiendo mi espacio como una rebelde? Su voz era un trueno lejano, pero yo vi el miedo en sus ojos, el mismo que había visto en Julia al confesar su duelo. Significa que lo sé todo, papá. Las filtraciones, la trampa a Julia. ¿Por qué? ¿Por qué me ama, o porque soy yo quien te avergüenza? Se desplomó en la silla frente a mí, envejeciendo 10 años en un instante. No entiendes, hija. Esta ciudad es un polvorín. Si se sabe que mi propia sangre es. Así, adiós a las elecciones, a la herencia de tu abuelo que luchó en la guerra por un Huelva decente. Lágrimas genuinas surcaron su rostro curtido, y por un segundo vi al hombre detrás del alcalde, el viudo que había enterrado a mi madre en vida, reemplazándola con discursos y misas. Te quiero, Ali. Pero el amor tiene precio. Renuncia a ella, y todo olvido. Sus palabras fueron un veneno dulce, tentador como las torrijas de Cuaresma. Renunciar a Julia significaba paz,
Cenas familiares sin interrogatorios, paseos por el Colombino sin miradas acusadoras. Pero también vacío, un desierto más árido que las marismas secas. No, papá. El precio lo pagas tú. Publica una retractación, limpia el nombre de Julia, o el escándalo sale a la luz. No solo nuestro, el tuyo con tus donaciones a grupos conservadores que predican odio. Lo dejé allí, temblando con el peso de mis palabras como una cruz de Nazareno. Salí al sol cegador de la plaza del Punto, donde los jubilados jugaban al dominó bajo los naranjos, ajenos a las tormentas privadas. Mi corazón latía con furia y alivio, pero el miedo acechaba, ¿y si él contraatacaba? ¿Y si Julia, herida por la duda, me rechazaba? La encontré en su piso, un cuchitril en las afueras de Isla Chica, rodeado de astilleros oxidados y el lamento de las grúas. Abrió la puerta con ojeras profundas y una magulladura en la mejilla que me revolvió las entrañas. «Ali. ¿Qué haces aquí? Pensé que habías elegido». Su voz era un susurro frágil como el cristal de las botellas en la feria. La abracé sin palabras, y ella cedió colapsando en mis brazos. En su sala desordenada, pósters de flamenco en las paredes, una guitarra polvorienta en la esquina, le conté todo, la trampa, la confrontación, mi ultimátum. Elegí Julia. Te elegí a ti. A nosotras. Sus ojos se llenaron de lágrimas, y nos besamos con la desesperación de quien ha rozado el abismo. Fue un beso de supervivencia, salado y crudo, prometiendo batallas futuras pero también refugios compartidos. Pero el destino, ese cabrón con sombrero cordobés, no nos concedió tregua. 2 días después, durante la celebración de la Virgen de la Cinta, esa patrona que vela por los marineros perdidos, el escándalo estalló como un petardo en la pólvora. Un periódico local, El Farol de Huelva, publicó un artículo anónimo: hija del alcalde en escándalo lésbico, conspiración policial o amor prohibido. Fotos borrosas de nosotras en la feria, testigos inventados, y acusaciones de corrupción contra mi padre. La ciudad se encendió, manifestaciones improvisadas frente al ayuntamiento con carteles de amor es amor mezclados con gritos de fuera degenerados. Julia y yo nos refugiamos en la casa de Sofía, en las colinas de niebla, donde las ruinas árabes susurran secretos antiguos. Allí, entre olivos centenarios y el aroma a romero, intentamos reconstruirnos. Hablábamos horas de Carla, cuya tumba visitamos en secreto, dejando flores silvestres y una nota de perdón póstumo, de mi abuela, cuya foto ahora compartía mesita con la de la hermana de Julia. Somos supervivientes, decía ella, trazando mapas invisibles en mi palma con su dedo. Como las tortugas que cruzan el Atlántico para volver a Huelva. Pero el conflicto interno me carcomía. Una noche, bajo un cielo estrellado que recordaba las leyendas de Colón, ese navegante que partió de Palos soñando con Oriente, confesé mi mayor miedo: ¿y si no soy suficiente para ti, Julia? ¿Y si mi sombra, la del alcalde, nos arrastra a las dos? Ella me miró con esa intensidad verde que me desarmaba. El miedo es el verdadero acosador, Ali. Yo te perseguí porque temía lo que Carla dejó, el vacío. Pero contigo. Contigo veo luz. Nuestro amor floreció en ese exilio temporal, paseos por viñedos donde el moscatel maduraba como promesas, cenas de gazpacho frío y gambas blancas robadas de mercados, y noches enredadas en sábanas que olían a lavanda del campo. Sofía, nuestra aliada inquebrantable, nos cubría con excusas. Ali está en retiro espiritual, mentía a mi madre por teléfono, mientras nos reíamos hasta las lágrimas. Sin embargo, el Cao Trao llegó como un vendaval inesperado, en la forma de una traición que no vimos venir. Mi padre, acorralado, había contratado a un detective privado, un excompañero de Julia, resentido por una promoción perdida. El tipo irrumpió en niebla al atardecer, con una pistola descargada pero amenazas cargadas. El alcalde dice hola. Y adiós a tu carrera, Morales, si no sueltas a la niña. Julia, a instinto policial activado, lo desarmó en segundos, pero no antes de que él susurrara: tu hermana se mató por una como ella. ¿Repetirás el error? Esas palabras fueron un puñal en el corazón de Julia. La vi romperse allí mismo en el patio empedrado, con el sol poniéndose como sangre diluida. Vete, gritó ella al detective, pero sus ojos me suplicaban a mí. Dudé solo un segundo, y ese fue el error. Ali, ¿y si tiene razón? ¿Y si soy yo la que te arrastra al infierno? Su voz era un lamento eco de Carla, y el pánico se apoderó de mí.
Huyeron juntos en su coche, el detective arrastrándola con promesas de arreglo amistoso. Yo corrí tras ellos, descalza por el camino de tierra, gritando su nombre hasta quedarme ronca. Sofía me encontró allí, hecha un ovillo bajo un olivo, y me llevó de vuelta. No es traición, tonta. Es miedo. Dale tiempo. Pero el tiempo era un lujo que no teníamos. Esa noche las noticias locales ardían, policía local implicada en secuestro de heredera. Mi padre había torcido la narrativa, pintando a Julia como la villana, la acosadora que me había seducido para chantajearlo. Llamadas de mi madre, sollozos histéricos, vuelve a casa, hija. Esa mujer te destruirá. Y en medio del caos, un mensaje de Julia, lo siento. Te amo demasiado para arrastrarte. Adiós. El dolor fue cegador, un sol de mediodía en las salinas de Ayamonte. Me encerré en la librería, rodeada de libros que ya no consolaban, rechazando visitas y comidas. Sofía me obligó a comer, a caminar, a recordar, ella no te acosó, Ali. Te salvó. Y tú a ella. Pero el vacío era un mar sin orillas, y en las noches, soñaba con su rostro, con el roce de sus manos, con el sabor de sal en sus besos. Decidí entonces el acto más difícil, la verdad absoluta. Organicé una rueda de prensa improvisada en la Plaza de las Monjas, bajo los arcos mudéjares que habían visto siglos de secretos. Con micrófono en mano y Sofía a mi lado, hablé, soy lesbiana. Amo a Julia Morales. Mi padre intentó separarnos con mentiras y amenazas. Pero el amor no es escándalo, es salvación. La multitud jadeó, aplaudió, abucheó Huelva en su esplendor caótico. Cámaras destellaron, y en las redes, Amor en Huelva se volvió viral, un río de apoyo que arrastraba el odio. Mi padre dimitió esa misma tarde, un comunicado lacrimógeno que olía a derrota. ¿Y Julia? Julia apareció al amanecer en la puerta de la librería, con maletas y ojos hinchados. Vi tu confesión. Eres más valiente que yo, Ali. Nos abrazamos bajo la lluvia fina, un bautismo de misericordia, y supe que el Cao Trao había pasado, no en traición, sino en redención. Pero la historia no acababa allí. La sociedad, lenta como el Guadalquivir en estiaje, tardaba en perdonar. Amigos se alejaron, vecinas chismearon, y las patrullas de Julia se volvieron hostiles. Aún así nosotras resistimos, tejiendo un futuro con hilos de paciencia andaluza. Los meses siguientes fueron un renacer lento como la primavera en las dehesas de Huelva, donde los alcornoques brotan verdes contra el rojo de la tierra. Julia recuperó su puesto, no sin burocracia ni miradas sesgadas, pero con una medalla invisible, la de haber elegido el amor sobre el miedo. Yo cerré la librería por reformas para un rincón queer, bromeaba Sofía, y empecé a escribir, no ficción pulcra, sino memorias crudas, inspiradas en nuestras sombras compartidas. Sombras del Odiel, lo titulé provisionalmente, un tributo a Carla y a mi abuela, mujeres que amaron en silencio. Nuestra vida juntos se asentó en ritmos onubenses, mañanas de café en la Beduina con churros calientes, tardes paseando por el sendero del peregrino hasta las ruinas de Huelva la Antigua, donde los fenicios susurraban de amores paganos. Julia cocinaba paella con conejo de las sierras, y yo le leía poemas de Gloria Fuertes bajo la luz de la luna, su cabeza en mi regazo como un gato satisfecho. Eres mi faro, me decía, y yo respondía, y tú mi marea, la que me lleva sin ahogarme. Pero los conflictos no desaparecen, mutan. Mi padre, exiliado en su caserío de El Rocío, intentaba redimirse con visitas esporádicas, paquetes de dulces conventuales y cartas temblorosas que pedían perdón sin condiciones. Al principio lo rechazaba, el dolor era una herida fresca. Pero una Pascua bajo los toldos de la romería, lo vi arrodillado ante la Virgen, no como alcalde, sino como padre roto. Te fallé, Ali. Pero aprendo. Julia, magnánima como solo los andaluces heridos pueden ser, lo invitó a cenar. Una mesa tensa, con vino de lepe y conversaciones torpes, pero el principio de un puente. Sofía, nuestra hada madrina, organizó una fiesta de la verdad en su casa, mujeres de Huelva, de todas las edades y secretos, compartiendo historias bajo guirnaldas de luces y flamenco suave. Allí conocí a viudas que habían amado en los años 70, a madres que defendían a hijas como yo, a policías retiradas que contaban de discriminaciones pasadas. Julia habló por primera vez de Carla en público, su voz firme como el espigón del muelle. Mi hermana no se suicidó por amor,
se rindió ante el odio. Pero nosotras no nos rendiremos. El clímax inesperado llegó en octubre, durante las fiestas del 5º centenario del viaje de Colón. Ironía cruel, un explorador que buscaba oro en sombras ajenas. Una manifestación anti-LGTB financiada por resabios conservadores irrumpió en la plaza del ayuntamiento con cruces y gritos que evocaban inquisiciones olvidadas. Julia y yo estábamos allí de la mano, apoyando una contramanifestación pacífica. El caos estalló, empujones, insultos, un lanzamiento de botellas que rozó mi sien. En medio del tumulto vi a mi padre, no como enemigo sino como escudo. Se interpuso gritando a los alborotadores: «Basta. Esta es mi hija, y la quiero como es». La multitud vaciló y la policía, incluyendo a Julia, con chaleco antibalas, restauró el orden. Más tarde, en el hospital donde me cosieron un corte superficial, él se sentó a mi lado con manos temblorosas. Hoy entendí, Ali. El poder no protege, el amor sí. Julia, magullada pero entera, nos abrazó a ambos. Somos familia ahora. Torcida como los olivos, pero nuestra. Lágrimas colectivas y en ese cuarto estéril, con el olor a desinfectante y mar lejano, sellamos un pacto: perdón, no olvido. El final no fue de cuento de hadas, sino humanamente imperfecto como Huelva misma, una ciudad de contrastes, de minas que cicatrizan y playas que renuevan. Nos mudamos a un piso con vistas al Atlántico, donde plantamos jazmines en el balcón y adoptamos un gato callejero llamado Rocío. Escribí mi libro dedicado a las mujeres que aman en silencio, y Julia ascendió a sargento, abogando por reformas en la policía local. Hoy, 2 años después, camino por la playa de la Bota con ella, el viento salado enredándose en nuestros cabellos. No hay persecuciones, solo promesas. Fui acosada por una policía, le digo riendo, pero resultó ser mi salvación. Ella me besa, suave como la marea baja. Y yo perseguí un fantasma para encontrar mi hogar. En Huelva, donde el mar besa la tierra sin pedir permiso, aprendimos que el amor no es ausencia de conflicto, sino su transformación, de traición a ternura, de miedo a fe. Y en esa danza eterna encontramos nuestra humanidad, profunda y andaluza hasta la médula.